Hola, ¿qué tal? Soy el estudiante José Rodríguez Álava de la Pontificia Universidad Católica del Ecuador, sede en Manabí. Actualmente estoy cursando el quinto semestre de medicina y a continuación les voy a explicar la auscultación cardíaca. Para conocer sobre la auscultación cardíaca, primero tenemos que conocer sobre qué es la región precordial. La región precordial o el área cardíaca es la región que se encuentra anterior al tórax, la cual proyecta el corazón y los grandes vasos. Esta se divide en 4 grandes límites: el límite superior derecho, el superior izquierdo, el inferior derecho y el inferior izquierdo. El superior derecho se encuentra en el tercer cartílago intercostal a 1 centímetro del borde parasternal. El superior izquierdo se encuentra en el segundo espacio intercostal a 2 centímetros del borde parasternal. El inferior derecho se encuentra entre el quinto y sexto espacio intercostal y el inferior izquierdo se encuentra entre el cuarto y quinto espacio intercostal, entre 7 a 8 centímetros del borde parasternal. Antes de realizar la auscultación tenemos que conocer qué vamos a auscultar. Vamos a auscultar, o el corazón, el ciclo cardíaco tiene 4 ruidos, los cuales son el primero y el segundo, son fisiológicos, se van a escuchar cuando uno ausculta a un adulto normal, y también vamos a contar con el tercero y el cuarto, los cuales normalmente no se van a escuchar y por lo general, si se escucha el tercero va a presentar una patología al paciente, y si se escucha el cuarto va a ser sí o sí una patología. El primer ruido ocurre por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, como son la tricúspide y la mitral. El segundo ruido ocurre por el cierre de las válvulas sigmoides, las cuales son la aórtica y la pulmonar. Una vez ya conocemos los ruidos cardíacos, ya conocemos qué vamos a escuchar, ahora tenemos que conocer en dónde vamos a escuchar. Para esto tenemos los focos cardíacos, son los lugares específicos los cuales el corazón, cuando realiza sus distintos ruidos o cierre de sus válvulas, va a enviar al tórax, a la cavidad torácica, sus distintos sonidos. En unos lugares se va a escuchar más, en otros lugares se va a escuchar menos. Por esto es que tenemos estos focos cardíacos. Cabe recalcar que no existe un orden específico para escuchar los focos cardíacos, pero en este video vamos a comenzar con el foco aórtico. El foco aórtico se va a escuchar, como la palabra lo menciona, el cierre de la válvula aórtica. Este se encuentra en el segundo espacio intercostal, al lado en el borde del esternón. A continuación vamos a explicarles ahora el foco pulmonar, que se encuentra asimismo como el aórtico en el segundo espacio intercostal, pero en este caso en vez del derecho, el izquierdo, al lado del borde esternal. En este foco se va a escuchar el ruido del cierre de la válvula pulmonar. Después vamos a escuchar el foco tricúspido, que la palabra lo dice, vamos a escuchar el cierre de esta válvula, en el cual se encuentra entre el cuarto y el quinto espacio intercostal izquierdo, en la parte inferior del borde esternal. Ahora vamos a hablarles sobre el foco mitral, que como la palabra lo menciona, vamos a escuchar este ruido de esta válvula. Este, asimismo, como el tricúspido, se va a escuchar en el quinto espacio intercostal de la parte izquierda, pero vamos a guiarnos por la línea medio clavicular hasta el quinto espacio intercostal. Justo en este foco se va a encontrar el ápex del corazón, que es decir, la punta, por lo que se va a notar un poco en diferentes pacientes un agrandamiento cuando se realiza la sístole y la diástole. A continuación vamos a hablar del aórtico accesorio o de ERP. En este de aquí se encuentra por debajo del foco pulmonar, ya no en el segundo espacio intercostal como el pulmonar, sino que en el tercero. Asimismo va a ayudar a escuchar al cierre de la válvula aórtica. Por lo general puede ayudar también a identificar una estenosis o una insuficiencia cardíaca. Por último, el sexto, vamos a escuchar el foco tricúspido subesternal. Se va a encontrar justamente por debajo de la apófisis sifoidea del esternón, el cual vamos a escuchar asimismo los ruidos de la válvula tricúspide.
Espero este video y esta información les haya sido de ayuda. Agradezco a ustedes, las personas que se quedaron hasta esta parte del video, y también asimismo agradezco a la persona que me ayudó. Muchas gracias.